Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari utara Malaysia, yaitu Bukit Mentajam. Dan sekarang saya buat masa inilah saya tinggal di Johor, di selatan Malaysia, di Kluang. Dan selamat menyertai kursus intensif saya, Lesson 24, Dr. Lee's Method. Kursus ini diadakan kerana saya sedang menunggu penjualan buku saya yang kedua yang diterbitkan pada tahun ini. Jadi sekarang sudah ada 2 buah buku. Yang ini level 2, baru keluar tahun ini. Jadi sementara saya menunggu penjualan buku ini, saya mengajarlah 30 bab, 30 bab, dan lepas itulah saya mengadakan satu sesi live. Seterusnya saya akan memuat naik video-video saya dari bab pertama hingga bab ke-40. Setiap soalan dalam buku ini akan saya muat naik dalam YouTube channel saya. Carilah YouTube saya Dr. Lee ataupun Dr. Lee Grammar. Okey. Untuk buku ini level 1 ada 38 bab. Sila cari di YouTube channel saya, cabaran 38 hari. Sebab ada 38 bab di sini. Buku ini sudah saya muat naik di YouTube channel saya, dan di dalam YouTube saya dipanggil cabaran 38 hari, di mana saya telah mencabar setiap orang untuk menghabiskan buku ini dalam 38 hari. Setiap soalan dan setiap muka surat juga saya telah bincang dan menerangkan dalam YouTube channel saya. Jikalau kamu ingin membeli level 1 atau level 2 atau dua-dua sekali, sama sekali, bolehlah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Okey, dan untuk ini sudah kursus lama, tapi sebab di papan maka saya terangkan. Jadi kursus ini bermula pada 6 hari bulan Jun dan akan tamat pada November, 6 hari bulan November tahun ini. Yang kelas ini dalam kumpulan ini. Jadi kumpulan ini kami saya mengajar penulisan, pemahaman kosakata atau perbendaharaan kata vocabulary, translation, menerjemahkan bahasa Inggris ke bahasa Melayu ke bahasa Inggris, grammar, pronunciation, yaitu sebutan. Untuk kelas ini kumpulan juga kami bermula pada 7 hari bulan Jun dan sama juga akan tamat pada 7 hari bulan November. Translation, di mana dalam kelas belajar bercakap, kami buat penterjemahan dari bahasa Melayu ke bahasa Inggris. Jadi fikir dalam BM, cakap dalam bahasa Inggris, begitu. Untuk kelas ini public speaking, forum dan dialog ada juga. Sepanjang tahun memang ada permintaan, dan saya tidak tulis tarikh sebab dia bukan dibuat secara kumpulan. Yang daftar sekarang adalah secara individu. Ini 2 orang dalam kumpulan, 4 orang dalam kumpulan. Sebab itu saya tidak tulis tarikh. Ada banyak kumpulan kecil. So saya beralih ke sini. Hari ini kita lihat 4 contoh di mana setiap ayat di sini salah. Okey, so saya akan bermula dengan pangkah semua ini. Okey, untuk memberitahu kalian bahawa ianya salah. Jadi yang pertama, my aunt is married with a doctor. Kebanyakan orang buat kesalahan ini sebab mereka fikir begini, makcik saya
berkahwin dengan seorang dokter. Jadi dengan dia tulis with, sebenarnya salah. So kesalahan yang ini, kesalahan yang ini. Bukan married with, married to. Jadi kamu mesti ingat, oke? So jawapan yang tepat, my aunt is married. Jawapannya to the doctor. Oke? Jadi jawapannya to. Ingat married to. So ini betul. Oke? Halim is more faster than me. Salah. Mengapa? Sebab dalam bahasa Inggris ini dipanggil comparison of adjectives. Ada senarai yang ditentukan, fast, faster than, the fastest. Jadi jikalau kita ada ER, kita tidak boleh tulis more lagi atau bertutur, oh he is more faster, he is more taller. Cannot. He is taller, he is faster. Sebab kita sudah ada ER, jangan lagi ada more. Kecuali tak boleh ER, contohnya beautiful. Kita tak boleh cakap beautifuler, beautifuler begitu. Tapi more beautiful begitu. Jadi kalau kita ada more, jangan ada ER di belakang, contohnya taller. Jadi tidak timbul situasi di mana kita cakap more taller atau more shorter begitu, tidak. Jadi jawapan yang tepat adalah Halim is faster than me, dan I pun boleh juga. So ini betul. So ini betul. Number 3. Look, the birds fly in the sky. Betul atau tidak? Salah. Dan di mana kesalahannya? Fly, ini salah. Dan mengapa? Sebab kita menggunakan perkataan look. Waktu saya cakap look, maksudnya ia sedang berlaku. Jadi kalau dia sedang berlaku, kita mesti guna present continuous tense, yaitu am, is atau are, ing. Am teaching, is running, are swimming. Sedang berlaku semasa kita bercakap, yaitu noun. So waktu kita gunakan look, perkataan look, tengok. Kalau saya panggil kamu tengok, maksudnya perkara itu sedang berlaku. Jadi fly itu tidak boleh. Kita mesti ada am, is atau are diikuti oleh ing. Dipanggil apa? Present continuous tense. So, apakah jawabannya? Jawabannya look. So, yang ini penting. Kemudian the birds. The birds ada S. Maksudnya banyak. Kalau banyak, kita gunakan are. Kalau seekor sahaja, kita gunakan is. Okay? So, the birds are. Am, is, are. Diikuti oleh ing, kemudian in the sky. Jadi jawapan kita sudah tepat, sudah betul. We stay at home because it's raining outside. Yang mana salah? Yang salah ini, it's. Apakah maksudnya it's? It's maksudnya waktu kita bertutur, orang lain tidak tahu sama ada kita menggunakannya dengan betul atau tidak. Waktu kita menulis, kita kena tangkap. Yang ini 100% salah. Sebab yang ITS ini bermaksud ia punya, kepunyaannya. So contoh saya cakap begini. The cat, kucing, punya ekor.
atau ekor kepunyaan kucing. So yang ini the cats, saya boleh gunakan cara yang lagi satu, yaitu its tail. Begini betul. Ia punya ekor ataupun ekor kepunyaannya. Tetapi kita tidak boleh cakap atau bertutur itu oke, tidak, tetapi tulis. Kami berada di rumah kerana ia sedang hujan di luar. Jadi ia sedang, maksudnya it is. M is a tanpa ing, raining. Jadi apakah jawabannya? We stay at home because it is raining outside. It is, ia sedang. Begini sudah betul. Cara lagi satu untuk menulis it is. Jadi jawaban sekali lagi, we stay at home because it is ini saya tukar begini. It is raining outside becomes it's raining outside. Ini sudah betul. Jadi ada apostrophe S. Kalau ada apostrophe S, maksudnya ia sedang. Kalau tidak ada S, maksudnya ia punya. Adakah ia berlainan? Ya, tidak sama. So yang ini ia punya, yang ini ia sedang. Oke? Jadi waktu kita bertutur tidak ada sesiapa tahu sama ada kita menggunakannya dengan tepat atau tidak. Waktu kita menulis kita kena tangkap. Kita tulis begini terus kena tangkap. Salah. So saya buat satu kali apa dikatakan ringkasan, summary. Remember that married diikuti dengan to, bukan with. Although dalam bahasa Melayu berkahwin dengan. Dalam bahasa Inggris married to, bukan married with. Ingat. Nomor 2, kalau ada er jangan ada more. Kalau ada more jangan ada er. Kita tak boleh cakap more beautifuler, tak boleh. Okay? Dan nomor 3, kalau kita gunakan look, maksudnya perkara itu sedang berlaku. Kalau perkara itu sedang berlaku, ia dipanggil present continuous tense. Present continuous tense kita menggunakan 3 perkataan I am, you are, we are, they are, he is, she is, it is, am is, are, ing. Is flying, am talking, are dancing. So we stay at home. So tahulah birds banyak jadi are flying. Dan ini remember it's. Yang tidak ada apostrophe maksudnya ia punya. Kalau ada apostrophe yang ini dipanggil apostrophe maksudnya ia sedang. Oke, setakat ini sahaja. Saya berharap kamu suka akan video saya. Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa di lesson 25. Selamat tinggal.